kokdu bai kereng mani bising kabung kaka kau khai kol Kaijak hanggai bakha bai ma bai haimeda hamno sayada sano kemama ya mana kemama ba kemaya da no honai jeng ma sai tok la jau khoroksa bokho Siklino kok tatal sawi ang Sikla honai Chamari kamani kok thai busik bala khani na sai thang mane 9 mas tok ka mai mas abon ang lokoro no ko na mo tungo bono a heda maro nu khangke bono rombui toni mane a nambaro kol khaya no sano haino hai musungya phano do phano lachi mudunai do phani makhang shoknai obhai koktuma ma phunu jawkha srangchati channel wo washa wushu comment dogo lukro shawo hik sai khalai mani bilai lai mani joitali botele tanglai mani mangpri rok ta phunu sudi public ta khlachite hnai lukurong no comment khlayo phiaba obhai video rong no hazar lakh naijago je lukuro koyo o lukurong naino asuk bios kawo tabo sumong ka obasi je ro office phayoi ka koko khulomoi kabri sanai an birimane kokno an birimane kothmano isa phunukdi koktoma thumai rok petam khane je nukhungo patimung sitra patiwo nukhungo biriman klai phaija borok koktoma thumai rokno iringai borne kapal birimane kokrok lukuni biskango phunukdi hini samabai koktoma thumai rokbo musingya phano musingya tati phano koktoma mathumo ma phunugo oba haino nukhung kaisa baitite ingjak tabo baina bekhak thangja nogo nukhungo saiki pili phalia Rutukjak Rutukjak Bihik chakmaga tuimodo kamio tongnai sajo debromani nukhuni kothoma tini tumna nangkha Bihik khokma khenka lokobaskango phayoi shaimanka sajo debromani Bihik punom debroma thanai talsini sakang hejamara amjani krungsawo samung khane hanai thangmani tei kifli sokpailiya sajo debroma bisingtui koktamawo shaimanka sakno Sikla tatal kok sawoi amjani no Sikli buribai hamjalai Chamari kasawai tongkha tabuk Bihik busak khornoi tei bwsaino Rutukjak bwsainogo kifli phaya bwsainogo kifli phaidi Kaijak sajo debroma tabuk borotong biang thangka Bihik Rutukjak abni bagai hejamara amjani lokorongno kok kesar mongtai kormung narkha punom debroma hejamara amchayo je borok sajo debroma no nugu tongkhangka ke kisa kokduk bai sahardi busak khornoi tei tabo mongtibai kongtibai birman hungjak nok nukhung chichilala chilafila nainadi chinimang piluwo kebo nugu tongkhangka ke kokduk bai kongnoni bagibo koikha kokduk number 7630934414 khapangni takotai bukchong jora thubina norne buskango ang koktoma thumu kaisa koktoma thumga hangkai obo hai comment romano obong sawo masangya koktoma tathumdi dofa klugnani phasing yakhaiba dofa lasimung man phiaba bathagi tongoi maya kokdu bai kereng mani bising kabung kaka kau khai kol Kaijak hanggai bakha bai ma bai haimeda hamno sayada sano kemama ya mana kemama ba kemaya da no honai jeng ma sai tok la jau obo haikeno khari bri thangmani koktoma yateni ani yagrabo asukja bokni bwsai samungo thangmani kokri langjak hati haba tui phainai talok talsini samung paimani yak samung khlai samung paimani yagulo basa mangnai asawi nogo asuk tongmani yagulo tini sopaya paithago buni khoktui yakhaba bini nokhorni saikat buaini khoktui koktoma manhormani je bwsai tatal kok sawi Sikla hanai hejamara amchayo khoroksa bokhuk ang bomong busa saimanya mane khokti jada manmani khoroksa bokhuk Siklino kok tatal sawi ang Sikla hanai Chamari kamani kok thai bini khokti jeng tabu saimana nai norok manjui doni khabani ta khodai bukhoksong nin mungkhai punam debroma tai khorang todi punam debroma nin chalan bungle sadu kumar debroma mo parang bung khadamo tuimodo busik bala khadin na sai thangmane 9 mas tok ka 9 mas gana basa phunno khaya khaya boy ba phan de phun khaya no ang khagyang ke se kol bodi si phaya bin phun waiting mangsi busik mas ka ka 7 mas tok le ka 7 mas o 7 mas sabai se pano no khaya ko khaya rang bu jalo gya nang bai ke sabai man khajana kokdu bai samane bo Chamari ka khane ja buri Siklino iko bin buma song bisajuma sanai ngai sai paye ngai bin bisajak saka buta okorana sai deka ngai buta okora khai ano sapai ani buaita okok no rok tang khanin
보이더니 부마 성나고 hinga고 그러니까 부마 성도 이거 시하고 그러니까 부아이 다브럭 시브럭 클라이 부마는 hinga고 너럭 살만 때 땅에 어떤 했더니 그러니까 봉이 빠케 바하양나 빈 부사부터 시동게 빈 부사부터 요 빠케 바하양나 힐리 신가고 그러니까 앞으로 때 거시리 부마고 이거 파시타 사디긴 차오 ini sih jangan kok saya hinsak. Borong malai kani nekara sama ni cila kaya borong. Heda mara engkau no bazar no malai ku borong autoriza paitang ku borong pun kaya, buma sono pun kaya, buma sono tangata. Nini bekara sama ki o bije beri Siklino ham Chamari kau mana orang orang tang apa aja. Artinya. Enggak o kok kena nini buat siapa ya? An buat pai siapa kata. Nini mana bukan kai? Rasu kumar tu borong. Jadi ni bersama ngai na tuye nanga se sadmas ni nok bo dong condition ham ya bai ki choli man khasana ko ati phano bunoro e je man mani khai sai ma kong la kata ani Bwsarog ko masa o siara ke to 6 বছর ngai bo to ko takala ni bono school bo ti khai wa no ngai boy ko school phage bo ta khai to ta ko class 6 ka kha ngai bo ta school thang ke bo sa chong ha ma tong jao gang Bwsarog thana na mo cha na ma ga ngai ma tong khat ta che khai tabu nang bobo hai kok kasara musum je hejamara amsayo tatal kok thai sawai na sai korokta Siklino thoke tongai mani abona lokoro no ko na musum go bono a hejamara onu khanke bono rombui toni mane a number of call khaya no sanam tu hejamara bo confirm saimano na muti kami ke saimia kami khai samia ni mutam hono puram de go injalan ni hai sajo ko bate go norok khnai man khana khapani ta khotai bu khukchong punom de bormani nukhungni kokthai busik birman nangjak salsa masaya basa kusu waisaba harpe klayo waisaba labawo mukturi thango obahai keno tal sini busai nago phai nokhoro sopaya bota uskol thangai bufayung lamawo buma kamla thangai harpe blung magirok mani waisaba lamawo mukturi thamne norok kokthai khnai man khana ang kisisa khursana musungu je o hastebo o kok borok bujinai bosong bunisai kusuk bosong bunisai sinai nungai bosong hone hinjak mani ba tamuni bagai ba tini buri rongni raida niyom niti je ishor bai tuiduli snam kalangjak no pogui abuskai tini buri rongni sakabo kebo bo choprobu kebo ba romphrebu kebo ba busaganang khibi kalangu borobo thanai obusamang nei busamang tham busamasa tuyei nokong khau heni khalayei Bihik hinjanai rok abose belai wansukmu abose belai sungmu koto ishor ne tuidul mumai ma phani nangsarmani tuyei busung jotono busa butui ungo yagolo jeng nokong khalayo 18-19 বছর ma phabai kisibo thui karano muthui busuk mayani mamdani bisingtui pusiwi tuwi Sikla sokmani yagolo obaino ang lagma sosinu obaino ang thinang future obono wansugui nokong khai phaimai rok tini keboba busaganang khibjago keboba bui kipili horjago keboba bolongot langai tani butharjago ei obohai rok belaina wana masinja khapani ta khotai bukhuksam hejamara amchani lukurogno bukuk punom deborma kokosarjak bini nokongo busakhorogni bini busai tatal kokthai sawoi je buri Siklino arabo Chamari kawi tongai mani kebo mokolo kalai kha hankai kokduk namaro korongthon bono kisa romui toni thon abo simia buma bini chalani buma pha bini bakrajik bakra busai bai thangai malai mani hejamara hatibo arone simi autoriza khai thanglai mani arabo tatal kokthai sai mani bakrajik bai bakra bo haino je Sikla hone sadi Kaijak hone ta sadi obo haikeno nokongni phan manui tini o bukhuk punom de borma nokisi misigo busamangni ti busik jorotui bipod bini ogo maria tong kokrei abonorok bini kodai kamtile phatija numano saimana khapani da hotai bukhuksom manjui tongni ang sakphangbo chaitonai hejamara amchani lukoro bai kornani chaitonai o je tamsikam nasibu nensramu nei sajo kumar de borma ang chaitonai kok sanani malainani bini nokongni kokthai koktoma
Lembosara Bagbariwo Tongma, Rajashri College of Education and Skill College, Tripura Hapangbai Goshimung Manjak, Te Tripura University ni affiliated eba Rungkhungo Chitokja Kaisa English Medium College. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Geology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology, or subject of Porizago, or Rungno Kotoro, Pornerongno, All India, Competitive Amzamurungni Bagibo, Maganang no Frungzago. Ring Sunarung Bagay, Thugai, Duda, Mentor Tongo, Te Tongo, Bas Malkuni Sepsap, Tongo Kusubremni, Laboratory, Smart Class, Babai Buri, Nighthawk Krangzak, Tong Berni Bishingo Shonsazak, Rajashri College, Khas Rangino, Sabsutara Novochawi, Lekapura Klaimano. My name is Pinky Devarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung ka relax derma ang geography department ni o college so ang tak second year kalayo bebak mane jeng je college ka ta phaimani teacher rok sunga onek guide khaika kata mane phrungjaka jemon jeng public din rok srungo bai kai student ngo interact khainani gai class of bai kai jeng dolok bai cooperate khai tongnani above the education college sunga tomo mane phrungu tak nang na di modern technology ro phaitong AI rong ni amrong phrungjago te sin internet rong ni bo kahamno exam ro kaham kan cholibo phrungma ro kaham teacher rok belai no guide kheo kaham kai jengno jani jeng mungsung mayang tongai sungkai teacher rok personally jengno phrungo engke jengno jani suppose jeng tabuk kuno mungsa problem kulai tongkha engke teacher rok belai no jengno kaham kai bojogo that bo lamate bidike thanai jeng lama hamya kulai tongkha borokno jengno tuna nayo kaham lamawo jengno mushroom plantation rok phrungo ungko khongkaima rok phrungo plantation of plants and other than that computer skill rok phrungjago because modern day or modern technology ma porinai so modern technology pori hangai jeng brain tola kalai thanai thank you. My name is Isha Bhomik from 6th semester physics department of Rajashri College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haike Lereawi Tinino Fadi Nini Ani Jodani College, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosara, Tripura, Kokdug number 9873673875. স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2রা জুলাই থেকে 23রা আগস্ট মেগা লাকি ড্রতে 2টি স্কুটি লাকি ড্রতে 7টি স্বর্ণমুদ্রা হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড় থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার এছাড়া যে কোনো হলমার্ক যুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্ক যুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ স্বর্ণকমল জুয়েলার্স আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে শর্তাবলী প্রযোজ্য।